Hello, nandam thamo Central Area CBCUSA IO in nangkut kanin klein ha. Aralai mi October nakat in hi kumthong hile kumkulo kumkhat ningani le zertani chu CBCUSA Central Area Bible Conference angai ding mi kan se COVID zot nak ronga kumhi chung Central Area tu changna kan ngai kholo I tu kum chawa kan to kho mi si cha a kan ngai ngai October nakat jan han nak chu jinglei nazi pasha anjan nazi pakwa tiang aslai I October nin hi kan jam han nak chu jinglei nazi pakwa anjan nazi pakwa tiang asalai chung popo hi chon piak nak anjan kan hang halai I jan po hi pum nak anjan kan hang halai akar laka ro 18 nak jong kan ngai lai I panel discussions te po jong ngai asalai Tutan kan conference akan chompiak tun hale and topic pul chu counseling in the local church lungthin le adam lomin ha zetin na kan zo kan halai tini salai akan chompiak tu chu Pastor David Thoma asalai apan hi naka Christian nationalism and politics rammi sinakle ram khalkong Christ in zetin na kan zo lai tini kong akan chompiak tu chu Reverend Henry Van Jolian asalai Apathum naka discipleship and membership zultu sinakle krifabu chungkal sinak akan chompiak tu chu Reverend Lalchung Oy asalai apli naka legal issues facing churches chawza he petlai in krifabu ni kan panmi kan thai ok har mi kong akan chompiak tu chu Harman Boytabiklian asalai Tutan kan conference sa special tak in somi lasatu pon ha chu Emily Ngunhlei Sung Hani Khwai Tuzu Esther Van Him Sung Tuang Zipar Ram Le local krifabu in lasathiam pol an selai Ma kan to anak ding hunma chu ZBC Indi Zope Baptist Church aslai hotel nak le nak transportation bill te chu ma ten etol ding asalai ma video hi ma le krifabu chewa forwarding in kanin ha Central Area krifabu dilak in som kan si cha a ma nila chana local church program bill te shading in kanin ha Indi se pongkam krifabu bill te dilak in rating kanin som ha